Ndizi TV Ubwansu bw'umugwi. Emakaro bengia na ndo mwanchu murigeri charagire Chinsa Isato ekerongo kwarigania SMS Amayia irungu menyuna naraya na kwariganire asenchira eri yubekranu nyara sensemo ya Facebook na bagotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyora wetra Ndizi TV News na sumutandao Twitter otitwetra @Ndizi TV News eri togendrego sanga na boigo kwemanya manke. Petra mukeira nero koine kiachibi chaneriogi chawe keire na boiga sense moye bimanyerero nigo tokubwatrana nere Joshua Auta iretriane Everline Osero ko kwariganyo be ko gusanga na intwego ika omwerio ngo kwariganto chaka senchira ya bene korwase county ya Kisii awase amagendero agendrete koine kiwa ase county yega anene obwagachi we industrial back obogendrete asumuro birogendrete ase Chinsa mo chiabo machoge burabu nakarengana bamenyi korwase ensemo sekenyorokia tongereri ime ya bomba bana bigobo kimonke nigo babere baweso kyana kugokera omurobero yiga asbatebirana nigora chigokonya anene ase okubwatuka baga yemere mugo cyase abantu batabwatemeremo anene abasae korwase ensemeyo nigo batogiriye getamukiro yo kubwaterana eserikali ya county ya Kisii nabo igo serikali nene eriyo koenekia buna amagendero aberega korokana imeye county ya Kisii oroboti urwasobwikirano nigo twarigane n'umurgeito dipa nasanya Maiga ya serikali ya Kenya kwanza kurwa chira chokwaga cha County Irrigation Industrial Parks asechi county ao bono e county ya Kisii nigere ya moyabo igoronde togwa kera serikali itenene excellent Ruto na biamono hata jua sose county ito chijeko tokonyo maradio tabako tega bana ito biamono atonye ndo machoge tatabwati kende to idagari atoire factory echego tokonya muno mo machoge na ndo muno mondo go Kisii county asoko go ke bindu ita angera bia tokonya amarigan yobwa gachobwe niganyarire go ikirana ase county yo ya Kisii asensemo ya Mombaba egotoka bu machoge borabu ene asia nene mono yatire yiga ase area yeto ya machoge twarago saba ondobwens abe koma yose brenge bya yega yanseme na kimata ndo nyota rego gukwana asomoje go yubaretete amo abamenyi bensemeywe nigo bono ababisa kurose county batebetebuna nigubwa gachobwe borache kwene kyabuna banyorire echiro aseliga salia boli amugondo aseligo lirigia so industrial park yeti industry aina mbalimbali ebintu bile mabye bile binge ebigezo balete wayeba buri simete kwa section ebeke go down yeti simit ngo monto ko wore simit kwenye korubo sombo ko se koru Nairobi ko se koru Mombasa wale go down yakare ngawe tawole simit liyo lilimekana nonya nabo nigo boigo emeremera chikwene kiwa ase abamenyi bensemeywe ahubaranya ko bababwato bumanyi ao nabo igo chipara koroisiwa aigange tongeria ntubwate kenyorwe korokwari yabo ntubwate nyabitunu ntubwate nderete ndundwana gotwara muntu county okore gasi lakini bisakobeke gwerende industry obaki abana baitumbanya ore gasi nande kirera aba bakonsita abana baitu baranga baraguna barabwe gasi lakini bari basomerete bintu byabo byo nabako kenyengema abamenyi abo boigo nigo bagokere getambukire kyo ase bagoteba nigo murobire yo nyarire ko bagokubenyura maiga yugo tigwa ase gekegetambe tuabaire sa serikali ntwana kora mangana ya simbo muntu watokore kumbe netayuri bono gwachire komoreka baka abantu bali bakoro kwa baboraka abana basometi bali siko batana kolikwa chinga kechecho nigo barolekana komotogia omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase egetambukire kyo tugwakire serikali yaitu ekorana Simbarati yule gavana yaitu ne na minister chae na members of the county assembly tuko bakiranga muya mono
batwa industrial back yazitongeria bari banda abange babwatigasi bakabona wewe buchese nje basteyo lakini factory ajire necheme kiswanga abana basoiroro banyorike barwa naone wiboke igyo to batambia mo yasaga baseseni swa twaraga aba nartuya na guchimeras ekerege ikirange gaiga abana baito mabanyore tigasia na incho manyona bono ngone abande gaso jinda strena yito ko yiki nero wana anta de nyori sana inje watokoleira mayesi Nyasaye twagokire buna bumachoge borabu bokimongo what mbuya mono sonsi ogochakigwa kubwaga chiobwe nigo bukagere gochaka rituko ryankyo nere omwaziri oteneto bonchoreria Moses Kuria ngakorawa n'umugabana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati Wonko ripoteria egetasene kya Ndizi TV korwa sekenyorogi atongeri ikigotoka ward ya Mumbaba egotoka imeyebunge yabo machoke borabu ritariane ndipon asanya Mia mwana umurikeito dipo nasanya se oroboti ururikranu university ya Kisii kubwatirana n'ababwatani ao na boigo ababwatani monokorwa se ensemo yobutuki nigo bachakiriye umusangirikano gose conference ya bene yorabege koira eiki engima ase okurigereria na boigo kuri yari chibu igoro yemechando gusama konwa yaberega koenekiwa imense ya Kenya agati yabo ogwateka kwebinyenye bya corona kurengana n'umu vice chancellor bwe university yo Professor Nathan Ogechi nigatere mna nigo barachikube komokia abwoko kora mangana yobotuki eliokoligia amachibu yokugayana emechande yaberege koenekiwa imeyense ya Kenya Murikeito Mildred Mumanyi na mangi Omo Vice Chancellor wa University ya Kisii Professor Nathan Ogechi abatuki kurwa ase chingongo au kurwa ensengi makubwatana na amwana babwatani au nigo bachaka conference litukulia lero yera chikoera litukulia ijuma wiki yega ase ekerenga ekenene ekyokulia amachibu ya makongu au ayabeirega kwenekiwa imense ya Kenya ase chinga kichia etire yaito ya Kisii ya igoire emirango yaye elinde abalimu n'abatuki korwe ensengima bachega banyorana asaba ko robotuki bwabo balentire biri banyora kara bale ko robotuki nebitawo balikire no bongaini obuye boli banyorere nawo bacha gukora igase lero mambia na chuma na riri tukotokora so abantu bacha lero tubugata abantu kurwa Kenya university itoga kor Kenya mbaro kor Uganda mbaro ndubugata abande korwa South Africa na abande mbaro korwa America abande mbaro baliga physically na abande mbaro bale bago participate ya conference ye online Professor Ogechi nigo akwanira egatia makongu au ayabeirega gochenchia ense egatia bo oborerwa COVID-19 chinsegi chabere chikwenekiwa asense ya Russia na korwa ekirenga kyomo yegoyo obeirego kolenta amakongu au asense moye biasara asebarachi gochakia obotuki na kuligia amachibu ya makongu ayo ekirenga kananekia conference ye nigo yokora ebiashara na kuligia obotenenku bwense goet asengaki amangana achenchiri atali na riri akabere kale achenchiri asengencho ntumaye tinga semyaka ebere yaera ntwabwate oborwe bwale koroko corona bona iga kwera nero resegnero gendrete ya Russia ebinte ebyonse bine ebinde byonse na siasa enderororo na bigo chenchia mazingira se biasara bigokoro lakini bona abatuki baitoga igo bacha gotebinga neba mangana ayo karoro amaroire nabo neba chisege kirororo engencho nerororo abakwende abasomya baito be university baranyale kwe gochenchie bintu ekara bakora robotuki enyale kanenga ebiashara mbigenderere enyale kanenga obotenengo se economy ya yensengima na Gusii abekwana rokina Nonyana boigo nigo ateba buna university yuteli gotigwa magega asensemo yobotuki ase abasabire abatuki bonsi gose researchers wetoma ase okumerana nabande elioko eneke buna ngonyora bale amabaga yobotuki korwa asense ya Kenya oika Chinsa chaisiko. Yeah, Kisii is not going to be left behind in terms of research because if you have to be a university that is worth its salt
and particularly university that is now 10 years old, we have no business if we are not participating in research. What we have been encouraging our colleagues to do is to do a lot of networking. Remember, that's what we are talking about, a lot of partnerships. And you'll notice that even the conference today was not only funded by the Kisii University Council and the management, but rather we had to get some support from other partners who are working with us. And at the same time, we're also encouraging our colleagues here that for research to be progressing, we need to also look out to research opportunities that have been announced where people are looking for people to participate in research. There are the local funding organizations for research. Of course, you know the National Research Fund in the country. We're also talking about other international organizations. Kuripotelea egeteseni kia Ndizi TV, elietaliane Mildred Momanyi. Mbia mana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ururikiranu omonyakero gobwe factory ya Sang'anyi yotoka me county ya Nyamira Vincent Atei nigabere kago kwanera egatiemero bere yubabegetemia yokoine kia bunango kinya bare oboremi wechae anene ase Chinsa mecho nigononya na babere kago kwanera igoro ye bonus ya bare mibechae baraje konyora ase omwako yega nakogania bare mikoba batoera ruchinga kibagenderete koganya kubwatokerwa amoyo ayo arabakonye ase gukinia ekemeri yechae nigaganiria baremi kubekomokia asobore bwabo eryo gukinia ebirengo byoboremi ase county ya Nyamira muri kyo itokorwa ase county yo job mangi no roboti urwa sobwime namatuko amake atigarete rinde goika omochenyi oikomi ase abalemi bechae barachikonyora ebonus y'omwakoyo chinga kibono abalemi abange bali na mobolyo igore bonus barachikonyora tolega igare rogote ya abalemi baita about the bonuses we paid. Ntoira egechambokero gotalera factory ya Sang'anyi egotoka ime county Nyamira ase umunyakero ko Vincent Atei atoerebuna nigabalimi barachikonyora ebonus y'isiringi 30 kera ekiro ase umuchakano bw'umutyenyi ogocha Nabalimi bone bonus yabo iyo tokuba garanti 30 esauri y'ekibesa kikali kinyingi latest bakanyora kibesa ekipae 8 kiro mulimi baketoke ngonyorire musara oyo nonya nigo nigatwerabuna nigabalimi bale gocha konyora ebonus engia kolende kibesa kinde kikaenda ase ogwakana amakabesa babwate n'obwagachi ase factory eyo egakogera tirisa expansion keri mono tokora tali maiga expansion keri yo twakora nekibesa kyalenga almost 115 million akaroko bega korwa ase chikiro kiri twabwate ekyanga ensiringi 5 kirweto na on top of that ekarato ajite mantu anyorete loan yalengo yasabetu na body elienkoro to andreta ko investigate pakabono yalenga ya almost 384 million eito andreta ko akana igontu aruseti na almost 3 shillings yotoroche no mulemi Sang'anyi abwendeta ko liero almost 3750 shillings igasi 37 shillings and 50 cents angona chitwaka netomulimi lakini tukamwaka na 30 esauria mangana yo aitwakorete nonya nigo mbato erabuna nigo bagenderetse gukora amagenderero elinde kweneke bune factory eyo ngokinere asekerengo kende ase okugareya Chinsa mu chikorosia echae na kugura emetambo emejia na ekegwande gitwenda nta expand rogorogaiga elinde chae teko bagekorare se ichitundu bali una yakararire kale elinde tokagerera ngechake bwango mutyenyo yokomi kyaere kwagachwa elinde omulemi oito ali bute highest benefit eitwa chiteime elinde omulemi anyare konyora abalemi mbasemigwa gotora echae engia elinde bachikonyora ligasaligia nabo igokubwatesia abaraibe factory eyo abalemi baito basakorigereria abande ba appreciated egasi twakorire factory twanyorete yarengeise mono lakini bone gike gwanda ngoru makere lete chae gaiga ano chibesa chire na ende ntomanyete nganto bwate na into Greenland fetaria kero mulimi munangana gotorete chae na bakogenda ali chikiro chichae cha mugaranti anyore roni eri atagetonya gosomeria abana ba twende kubalendera mono ngonde tago kama otatiga gweka barabuka barakame ekero batoreteira matabere nenkoro iriara geto sere chere echaingia semo yo kweno no kuobuyo
abalimi mbasemigwa koba abatwereru ase barakikonyora obwoyo omuchenyi ogocha. Goroyo obwoyo bogoika Mombasa on Wednesday next week. By end of the month abalimi bakabastoke basoire konyora obwoyo. So latest by 10th of next month kiro mulimi osang'anyi onyorire obwoyo bwayo. Kurwa se factory ya Sang'anyi egotoka ime county Nyamira. Gingo reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Miamono murikeito Job Maangi asoroboti ororwekiranu korwase county ya Nyamira. Omoroki oyo maserieta Josephine Onsongo korwase kinyoro kia Nyanguru me ward ya Nyakoe niga orokirie obwo bwaye bwo gotaikirania endoto yaye yokoba omwarimu eryo gokonya egesaku kiabo eye magega yere gokora amatemo manene a KCSE korwase skuru ya secondary ya Kanunda na konyora alama ya C+ akabaga korangirwa ase university ya Tom Mboya kondeni gataragenda kubwatikana no kuboremeru bwa school fees na bano nigo abeirega kubolia abasamaria bayawe soke na komokonya kubwatikana no bogosi no butakuburase amateyo ero nerabega kwegenderera na masomaye na irio abeka gokonya abaibuli baye ase amatukari bosio muri keito Brighton Makori no robot yoro lisoma Kanunda but course I did a principal. Then nikapata C+. Niliitwa Tomboya. Nilifaa kureport date 4 but hadi saa hii niko nje. Nikiitwa Tomboya nilitiwa kozi ya education. Oyibono nere omwana Josephine Onsongo oyiwe ikabona utakiri koba ase university kolende kubatikana no kuborwa kwebitoki ase amateaye nigagenderete koba inka goikabono sibono asemeretibu na abasamaria bayabaisiwe soki na bakomokonya na kugenda ase eskuru boigo mamo mwabo Gladys Munyangi nigateru na tabwati bese chinde chonsira nyara chikuiro mwana wa goika ase university. Mtoto wangu wawili mmoja alifanya exam yake 2022 alijoin mwezi wa 9. Ikafika semester ya pili, semester ya kwanza alifanya, ya pili akatifa kwa sababu hakupata pesa za hiyo mtihani akalifaa. Sasa ako kwa nyuma. Na huyu mwingine alifanya na yeye mwaka huu 22. Sasa hii ndio alikuwa anajoin mwezi wa 9 tarehe 4. Bono ya mateyo nigo yaboririe abasamaria baya na barai abawe sokya erigo konya abana abuo anene Josephine Onsongo. Na mimi sina kitu yenye nafanya kwangu, ni ile naenda contract na vita kwa kila mlango napatiwa, mtu ananipatia contract ananipea 100 hata 150 hivyo. Ngawa nataka hata MP wetu hata nyotonya tutatusaidia kama sisi wajane wale tuko na watoto. Mkinisaidia nitataka nisome, saidie familia yangu. Mamangu ametafuta njia nyingi kunisaidia, juu hata mkubwa wangu na yeye alidifaa kwa nje. Anafanya vibarua ndio apate school fees na ndio anaenda kujoin. Mamangu na yeye anafanya vibarua, anajaribu lakini pesa hazitoshi. Cosmas Oyagi no mwemusiwe wodi ya Nyakoe oibono nyaririga kubori umugwasiri wekisemese keri Machogu. Nilikuwa naomba waziri Machogu mahali yako kama atanisikiza ajaribu kusunguka kusikiza wananchi wanazungumza nini, sababu sasa upande wa school fees imekuwa kubwa, wengine hata hawajielewa wanafanya nini. Chameni, kama kuna uwezo at least watoto wote ambao wamepita wanaenda university kutoka nyumba zile ambao maskini kabisa wapewe free education. Boigo Yagi ni ganyaririga kuboria bachibu kwa na encourage wale machifu wengine
wajaribu sana kuona wale watoto ambao walipita wanafaa kwenda university wako nyumbani, at least wakuja kwa media tuone kama wanaweza saidiwa. Naomba sana tushirikiane na wale viongozi wengine tuone tumefukuza umaskini, sababu tunaposomesha mtoto hiyo ndio njia moja ya kufukuza umaskini kutoka kwa kwetu. Aina arabono aborokiwa bagendete gwetera asichinga chirigitari kwenyara asiwikabono batamaiti ningikekora nonye serikali gendete gusingirira buna nigo yabekire miroberi gosira abana batari kwenyara na goswa university ao ngoripoti rigitoseni Ndizi TV ritariane Brighton Makori. Miamono umurikeito Brighton Makori ase oroboti ururikirano abantu nigo bagendrete kuboriwa gosira egekoro ky'omugusii aya nigakwanwa n'abagwatani korwase kiumbe kya Mwanyagetinge Heritage Council asensemo ya sensi chingaki bamubekera amaboko nabo igokomwa ebirwaniriro Joseph Gichana uyo manyikanite buna Papa Siko asogo chigotenerera mangana egekoro ase wode ya sensi imeyebunge ya Kitutu Chache North nigo ababatereri korwase ekiombe kyo baba otena nigo baraje kubwaterana asoko ene kiabuna egekoro ky'omugusii kyabeirege kwegererwa nabo igo gusirwa imeyorogongo rwa Gusii muri Ketonde mo Stephen no roboti urwaso bwikirano ensemo ya sensi wodi ya sensi abwatani bekiombe ky'egekoro korwa chiwodi chia sensi Marani Kegogi na Monyerero nigo bagomerana gusanga igoro y'echimbwa chia Mwanyagetinge oseko yeso migubuya yoranyana nga tikito igemineti nga teti analog na live sure Gati yemiroberi rituko nigabaga kabao koboko Joseph Gichana umenyekaine buna Papa Siko korwa Ndizi TV konyara kora emiroberi egekoro ime ya Kitutu Chache North amana kwa omoraria Vincent Onyancha eguto yogosire egekoro ime ya Gusii anje chakero gwasa achire oretera abantu baito bagitutu Chache North na Mwanyagetinge magwanjire nanchire Akimugotate ebire wanjire Ngolio bolinera igo asenge jutu kuri omugoko maite no nje igo yabero goichana no kumisana gocha sende cyo mwana omokende kingocha gotebunte ndira abantu abonsi ibinchi kora abantu lakini andi ande bino na Daud no mokorenge lakini kerane tyo ora iwaye lakini egeko ngomoyo Abaketutu North mbarae asense moye Gusii yeito na kurenda Gusii yeito nerure kegima igongo saba abagaka baito nabangire mura muntu gekere kibarense meyo ya sensi abagaka nigo baichanero gokea gweke Gusii egekoro amo no kuburikana kwa rentru nemenu ne chinchera chiekerero kwano gakiti gatoira na seke Gusii yeito egekoro tobe to kwegeria abana baito bagokina bono nche muno mongina bona achira agakorwa abasemi bono bakamura bakonywa mubono mbamaite Gusii tobe to koigeka Gusii eke tobe to kobegeri mura kebwenerete koba Gusii yeito tiagetiga ko Gusii abangina tiagosara abana abamura tiga abana abamura basaru nabagaka buna yarenge kurukare ikurwa sesensi ward ndobwato mote olio tenya arenge aibisete omoto okoroku musisita umutori tutagitolendwe na indugachwe asengenjira asenjira yabene no abana baito baja kurigerera nka nere na ubungaini kiale gutumika so umutori buna ari kwebisoba chiserikali chie county ya Kisii na Nyamira nigo chia boligu koba maiso gosire miroberi yo kurenda na kwegerera egekoro komoranje tokuru kumugusii ekero konya kuriye kinyamurero gosege Swahili igoro mugusii esengenje yo munuo ntogenderete kwegerera Gusii geito omwando bw'omugusii oyo bwate chingigekero cy'omugusii cyonsi obotenengu bw'omugusii tokorere n'obugambi bw'omugusii omugusii agateba igo bono bwanja niyo bonene torenda na intu asentu eri agatero goteba nga sibe lyonge osega sibe lyonge musega ya ae
nigo nyarire koba omoyego omweikera nubwa mang'ana rengeteke Gusii korwa igasi chinsemo chia sensi asa gwatanire ke Gusii korwa chiwodi nyachira sensemo ya kitutu cha North banyarire korwa eira buna banyare kobeke emirobili emeikera niyo kwene kebuna baigereire ke Gusii korwa senseme ya kogetutu koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya sensi egotoka sensemo ya kitutu cha North county ya Kisii erietariane Ndemo Steven Miyamono Ndemo Stephen ase oroboti ururu ikiranu kungusana na kuburai gose kuboteneri go kwabere go koenekiwa ase kiumbe kyo getererete abatami betseyi aime ye county ya Kisii na boigo county ya Nyamira ikinigo kireire omoteneneri bwe kiumbe kyo Bishop Nemuel Mumanyi weso kiana kugania aba county commissioner korwa se county echibere akoenekia bunanko babare maiso na ko babeka byara abali abagwe bakoba abateneri ase kiumbe kyo nigo boigaganirie abo bakweruka kwa abateneri wesokia na kwerera buna nara yaya bakorere gose mbitambukiro kibiri baimokirie ebyo kwegerera gose kwenekia abuna abatamya abo babere bakonyora obwene bwabo. There are people who are purporting to be ITP leaders, and these same people are the ones who purported and they ended government compensation to corruption. We need, when they come to your offices, you also call us as Gusii, Regional ITP Committee. They produce their documents of progress and we contribute our documents of progress. This will verify who are the genuine leaders. Because we don't want Kenya Kwanza government again to be done what was done in Jubilee government. You are the eye of the Kenya Kwanza government. Let not those people who betrayed Jubilee again, they end up portraying Kwanza government. I'm only asking you humbly and kindly, if they have come to your offices telling you their leaders, please call of us for identification. Call us for documented identification. Because if we are leaders, there are some progresses we have done. Each and every leadership to produce those documents before you. Omonogeri webunge nene Moses Wetangula nigaganirie ugo chamo na bego okubwatirana kwa bachumbe kurwa serikali na baiga onsemerie kwa merire serikali aso kubeka amachiko ayuarengetego keyegurube iyo mukenya agendrete wetera kubwatikana nogo kunga kubugima ayani gaya kwa naime yo mucho Mombasa asekeria aganirie abachumbe kurwa sensemerie kwa merire serikali wekerana kwenekya bunango ikirana bare ase bikaro byonsi byebunge askeria na ogoteikirana kwabo ase ebikaro nigo gokwire na magega emeroberio yebunge namano nigo abeire kagoteba buna okomochania egatia barai nigo gotabwati chibunde ryonsi ase mechando omokenya wetera. Cost of living in Kenya requires a well-organized and focused legislative agenda in the National Assembly. Collaboration among the National Assembly leadership offices, including the majority and minority leaders, is crucial to effectively marshal this agenda in a bipartisan approach. Our nation faces formidable challenges, but they are not insurmountable. By standing united, we can lessen the burden on Kenyans. Muwaziri boborendi weme Kithure Kindiki nigagendrete kubwatoka egekure getindi gochiasa abantu bonsi bali bawesona ni nobosari imeyense ya Kenya agokwana chingaki alenge kwenekia okoigorwa we sub county ya Teso Central imeye county ya Busia Kindiki nigateba na abantu abange nigo babere bakwebisa imeya siasa asekerenga kyogosare nabo igogoturubania enibo y'abakenya asatere munonde bwensi orachi konyorekana nigarach koimukerwa egetambukiro egeti
kindi nigateire na babekire miroberio eisaine yokoine kiabuna obusaria bwabeire bokoera imeyense ya Kenya natabali bonse barengete goche gokora obusari nigo batachie konyora eldibaga nigo mono aboriria basae gotiga kungainereria buna okubora gosegotiga kwebisa imeyo kuborwa kwemeremo eri wesanania ase amangana yobusaria. Utawala huu hauna nafasi kwa mtu yeyote kujiingiza kwa uhalifu. Asijisingizie ati ni vile amekosa kazi. Kwa sababu watu wengi wakati wanataka kufanya uhalifu wanajisingizia na visababu vingi ni kwa nini wanafanya uhalifu. Ndio umeona juzi kuna watu wengi walikuwa pale wanajificha kwa mambo ya siasa kuleta uhalifu. Ati muko na mambo ya siasa, amkubaliani na sera fulani ya kisiasa, badala ya kutatua masuala ya kisiasa kwa njia ya kisiasa, unaanza kupanga maandamano ya kwenda kuvunja maduka ya watu, kufunga barabara na kudunga watu visu. Ndio umeona mimi tumewakalia ngumu hawa watu ambao walikuwa wanataka kuharibu nchi taifa yetu. Na tulegezi kamba. Sisi hatuingilii siasa, wenye wanataka kufanya siasa wafanye. Watu wa upinzani wako na uhuru wa kuwa na sera tofauti na ile ya serikali. Lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu mali na kutatiza usalama wa nchi akijisingizia ni siasa. Omuroberi obo bwagachi wechi industrial park nigo genderetwe ase chinsemo ao imeyense ya Kenya oyura chikokonya sokoreta amagenderane na ase county na boigo kwena na mabaga yemirimo gochiase abananchi nigo omo waziri wa mangana yobonchorera Moses Kuria oyo bakagwikirana na kwene kyo gochakwa ku muroberi yo imeye county ya Migori nigabaga kwegerera serikali ya Kenya kwanza na goteba eyo negatie miroberio eyo bwate yo kwene kyabuna amagendera berega korokana imeyense ya Kenya na mazao ambayo iko huko nje. Wale ambao wanafanya kulima mahindi, kulima mchele, kulima horticulture, wavuvi wa samaki wote watasaidika hapa. Na vile mmesikia mazao yenu yamekuwa yakipotelea kutoka kwa shamba hayafiki kwa soko. Ile tunaita kwa kimombo post harvest losses. Sasa vile tutafanya hapa, tutafanya aggregation, tulete zote kutoka kwa bahari, kutoka kwa mashamba, tulete hapa. Tufanye sorting, tufanye aggregation hapa. Tutakuwa na cold room ya kufanya storage hapa, na wale watu watanunua kutoka nje, si watu watapitia Nairobi, watakuja hapa wapitie hii airport yenu. Na natarajia kwamba vile governor umesema uta expand hiyo runway, tutafanya kazi pamoja ndio hata ikifika kama kilomita 4 hapo mbele, so that hata wazungu wa China, wa Hindi na watu wengineo wataweza kutoa. Serikali nigegenderete kubeka ebitambukiro ao byokwene kiabuna ngusira biremiroberio ye serikali wetera sobotumeki bwechinchera cyekerero ukwana chinga kyechomo waziri wa mangana yoberane no botumeki bwechinchera cyekerero Elul Owalo nigo abeirega kwene kiabuna ebituo bitano byokwena na internet ya bosani go birachiego chakiwa imeye county ya Nandi askari aterebuna anene bali barachiko konyeka na bonchureria bakora obonchureria oboke abara biba gutumeka emetandao ase ogukinia obonchurire bwabo. Na wahakikishia ya kwamba hata tukiwa Nairobi tunaangalia maneno ya maendeleo, na munaona hata mimi ninaanzia sana Jerusalem. Lazima tuanzie nyumbani. Mpango yetu ni kushughulikia matatizo ya mwananchi ya kawaida. Hii mradi ya mtandao itasaidia wakina mama kwa njia ya biashara. Siku hizi si lazima ukutane ana kwa ana na mnunuzi wa bidhaa yako. Unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, anaona
mnajadiliana kwa simu, analipa kupitia M-Pesa, unaweka kwa boda. Negati ya barai kuruase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya inseye kiumbe kemanyikanite buna Kamwene Leadership Forum kurawa nomokonyi bumurai bwa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua nigo bagendrete komochia serikali ase ogutekerania amaganio y'abananchi okona chinga kecho Karua nigabereka gukwanira egatiembe chando iyo bakenya bagendrete wetera iyo serikali egendrete komenta ase gose komenta buna egurube asaba Kenya hagati yabo komentwa kweri gori liya mafta nabo igo komenta we school fees ase chiskuru chiechi university no komenta kwebango askiria bago sereire go chiegotenenia chingwa na ichikairo korokana hagati ya serikali nabo igo enseme yo ya Azimio la Umoja One Kenya onye amagania yosi taligo chia kurigererwa. And we want to add our voices as a group in condemning the actions of the KK illegitimate regime, which we find clueless and insensitive. The manner in which they are handling national affairs has caused untold suffering to a majority. The recent hike in fuel prices have hit hardest among the very vulnerable. Hiking the price of kerosene by 33 shillings at one go is totally insensitive. And we notice this is happening when Kenyans are already under a burden of high taxation and worsening economic conditions. It is also a time of high joblessness. I think we all witness. Nesemo etenenerete ebigambero imeyense ya Kenya Judicial Service Commission nigo yaberege kumochia ekiumbe kiria getenerete emesara kia Salaries Remuneration and Commission ase ogoswana na nerichiko ryebigambero ayangorengana no mukonyi bumunyakirugo ase kiumbe kyo ya JSC Macharia Njeru oyo yakwana yachinga kyabaga kumerana n'abakora imirimo ase bigambero imeye county ya Nyeri asate biro nigo babegetemero biro emekiranu yoko enekia bunango kinabale obokoreri bwebigambero nigo boigatebiro na nigo barachi kogenderera gusira umurobiro bobutumekiwe Chinsa chekerero asoko ganyana emechando yaberege koenekiwa ase obokoreri bwebigambero. The Nomination Commission has attempted to interfere with our mandate by encroaching on our mandate, because the staff of the judiciary, that's our responsibility as a JSC. We appreciate and accept that state officers is the responsibility of Salaries and Remuneration Commission. So we've told Salaries and Remuneration Commission in no uncertain terms, that's our mandate, and we will not allow that interference. And that speaks now to the issue of constantly being able to review the salaries of our judicial staff, taking into account also the budgetary constraints. But the important point here is, and the message that we want to drive across again and again, is that it's the mandate of JSC and Salaries Remuneration Commission, we are telling you, will give you no. Ekiombe kia Pharmacy and the Poisons Body meyense ya Kenya nigo kimukire getambukiro giokobeka emeroberio yomochoko eyo erabege gutumekwa ase chiduka chiria chikwonia amariogo meyense ya Kenya unenchira ya moyo koenekia buna amarioga mayaberiga kubwatu ko cha abananchi nabo igo obokorero byabo abere bokuruwewa yani gago cha magega yechiroboti gosoka buna egati amarioga yaberiga kubwatu ko cha abananchi nigo atari amaikiranu ayo abeirega koirerano n'abanta bange gusiria amagima ase abaonia gose bari bakoremeremo ase chiduka chobone bo mariogo babere bakuboriwa kwenekia bunangwa kabare chiroboti ekerobarorire amariogo abeire gawe tone chinga kigosari ki expiry date nabo igo ari atabwenereti aberega kubwato kwa ase chiduka chabo. In as much as there are good interventions, they also carry a lot of risks. So what we're doing now is to articulate the levels of practice so that we can train the pharmacy personnel to attain those competencies that are required to give the best of
care to our patients. Nekerwa n'abakenya bagenderete kwemurunganira igoro yo komenta kwerigoriria mafuta imense ya Kenya nigo mugavana we county ya Narok Patrick Ole Ntutu abereka wesokia na kwegerera enganeye asane naberega kwegerera serikali ya Kenya kwanza inse y'uburayi Dr. William Samoei Ruto na tababuna atariere okomenta rigoriria mafuta korende n'umuchando ore ase ensengima nigaganiria abakenya ko babatoererwe kere serikali genderete kobeke miruberio yo kugayana emechando au ejuegenderete kwa ene kiwembiyense. Sisi hatuna mafuta kwa Kenya, tunanunua kutoka nje. Sasa kitu ya mtu ile siku ataweka bei atakuuliza. Mnasikia hiyo? Hawezi uliza hii mafuta tunaleta kutoka Ulaya. Tanzania ukiangalia mafuta iko karibu na ya Kenya. Ya Uganda iko juu kidogo. Ya hata ukienda hizi East Africa countries siko juu kidogo kuliko Kenya. So mkisikia hii radio na mzee wetu wa kitandawili akitangaza kwamba ati Ruto amepandisha mambo ya mafuta, sio Ruto, kwa sababu sisi hatuna hiyo mafuta, iko kwa Ulaya. So mkisikia hiyo kelele sana kwa TV na radio, usiseme ni William, hata kama ilikuwa ni mtoto ya Raila kwa hapo, bado tu mafuta ingeongezeka. Sijui kama tunapatana. So haiwezi saidia hata mtu akipiga kelele na aweke sufuria kichwa atikulalamia kwa sababu mafuta imeenda juu. Mafuta imeenda juu sio kwa sababu ya Ruto ama kwa sababu ya Ole Ntutu, ni kwa sababu mwenye ambaye anatoa mafuta huko Ulaya, kuna vita inaendelea huko Russia, hiyo ni moja. Mambo ya pili, huko Ulaya karibu baridi ingie. Ora about yororo mugavana we county ya Narok mwanchu murigereri na rogotoreta omwerio bwa Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobwekeranu ekerongo gwakira ngambia mono asogochora kobana nchi wiko omwero nambia mono asogochora kobwatia emiruberio yegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii bali bagenderete gotobwatia na sensemo ya Facebook ekiongozi Sefania Osero Victor Omondi Gladys Bitutu Grace Onkwenyi nabo igo Teresa Kemtega tiabande na bali bagenderete gotobwatia sinsemo nigo kobakira ngambia mono abasaki baitu bali tobwatira na soko ene kyamangana wikira senchira yo wikiranu na barabutingobe basoko bakira ngambia mono ase ogosira na twabere togosirana nyora semero berionsi ya Ndizi TV mwanchu murigere na bakendera tonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na so mutandao Twitter na bogo twetera @Ndizi TV News yerio togendere gosanga na boigo kwemanya amange Petro Mokeira nero ene kyachibicha neryo gichago ikeire asensemo yimenyererio nigo twabwatirana nere Joshua Auta nencherio tariane Everline Osero kerongo kuganeria oburigereri borobya nabo igo obotuko borobya.